terminong magnitude at intensity. Pero ano nga ba ang pagkakaiba ng dalawa? Ang magnitude ay ang sukat ng enerhiya ng lindol. Sinusukat ito gamit ang mga instrumentong seismograph. Samantala, ang intensity naman ay ang sukatan ng epekto ng lindol. Kung gaano kalakas ang naranasang pagyanig at pinsalang dulot nito sa mga tao at istruktura. Magkaibang datos, pero parehong mahalaga. Katuwang ang Radyo Pilipinas, dapat alerto publiko. Happy 37th founding anniversary ha DYES Radyo Pilipinas Borongan. Salamat, no? Salamat han iyo pirmi pagsuporta ha amon ha probinsya, pati hiton aton mga LGUs. Salamat han paghatag hin mga balita nga may integridad, no? You are showing us what is real and what is happening within our province. Nga hin nagpapasalamat ako ha iyo, of course, because you serve as, well, role models, no? Para hiton aton mga aspiring journalists, aspiring mga media members dinhi ha aton probinsya. Padayon po kunta iton iyo paghatag hin serbisyo para hiton katawhan dinhi ha Sinirangan Samar. So, again, happy founding anniversary, Radyo Pilipinas, DYES, Borongan. Thank you. Sa loob ng maraming taon, libu-libong pamilyang Pilipino ang walang maayos na tirahan. Hirap makakuha ng pabahay. Kung meron man, hindi angkop sa disenteng pamumuhay. Iisa ang pangarap ng bawat pamilya, ang magkaroon ng sariling tahanan. Ang mga pangarap niyo, ang pangarap din ng Pangulo. Kaya agad inilunsad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program o 4PH. Hindi lang para magtayo ng mga bahay, kundi para ibalik ang pag-asa at dignidad ng bawat pamilyang Pilipino. Noong nakaraang linggo, binalikan ng Pangulo ang ilan sa mga housing project sa Pampanga para tiyakin na ang bawat pamilya may tunay na pagkakataong magkaroon ng sariling tirahan at ang bawat tahanan ligtas at dekalidad. Nakakatuwa makita at makita mo na mas maginhawa at mas maganda ang buhay ng ating mga kababayan. Dagdag pa ni Secretary Jose Ramon Aliling ng Department of Human Settlements and Urban Development. Ngayon, lahat po ng modalities, nandiyan po yung horizontal, house and lot. Ang dignidad ng pamilya ay, lalo na ang Pilipinong pamilya, ay pag nagkaroon siya ng sarili niyang bahay. Kwento ng mga residente, dahil sa mababang interes sa pabahay, naging mas abot-kaya ito para sa kanila. Ibinaba kasi ng gobyerno sa 1 to 3% ang subsidized interest rate para sa mga kwalipikadong benepisyaryo ng socialized housing project, alinsunod pa rin sa utos ng Pangulo. Yung mga kulang na bahay ay gagawan natin ng paraan upang lahat ng nangangailangan ng pabahay ay gagawin natin. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Kasama na rito ang disente at sariling tirahan na hindi lang pangarap, kundi tahanang nabubuksan para sa bawat Pilipino. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, Ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Radyo Pilipinas. Yes, an aton oras, mga kasangkayan, may-ada na kita 17 minutos sa nakalabay han alas 9 ha aga. Adi, nasulod na kita han aton nasunod nga taramdan. Good morning, Eastern Visayas. Kaupod niyo Daisy Laloso Bilizar hanggang 10 o'clock, ha. Para naman haton paghatag hin iwag haton mga lokal nga balita, impormasyon, samtang hikamo naman in aada mga sagipon na haton tagsa-tagsa nga trabaho, mga pakabuhi. Para yana nga Huwebes nga adlaw, August 6, 2026. Napakamaupay iton aton panahon, ano? Kun didto ha pira nga parte hiton Luzon, amo in binabagyo, kanselado iton klase, hin damo nga mga eskwelahan, pati na iton pasok naman hin mga ahensya hiton aton gobyerno, mga establishmento amo in ginkanselar. Dinhi naman ha aton, we are so blessed nga gintatagan kita hiton maupay nga panahon para makapagpadayon haton aton tagsa-tagsa nga mga trabaho pakabuhi. Pero maghirot ha iton ato ha field, dara kay iton aton panahon dinhi ha aton dapit, amo in baga hiton summer. Ta kay nagsunod-sunod na pa naman ini, ano, hin pira ka adlaw. Ay, ato na hiya ha Abra. Iton nga Tropical Storm Maymay. An iya lokasyon kanina hadton alas 7 han aga, nakadto han bisinidad hiton Bangid, Abra. 65 kilometers per hour harani hiton sentro adton iya kaseg ngan subasko nga 110 kilometers per hour. Ba, mahinay pa naman iton iya dalagan, 10 kilometers per hour. So, may-ada gin-iisa, no, signal number 1, signal number 2 didto dapit ha Luzon nga area. So, siring ko pa, hikita dinhi, we're so blessed. nga maupay iton aton panahon, pero kailangan la gihapon magtagam kita, labi na tikang hiton mapaso nga panahon. Ngan bisan pa iton mga nagbibiyahe dagat kasangkulop ngay-an nga adlaw, ano, kasangab-i, may-ada ngay-an nalunod nga pump boat dida naman ha Dolores, maupay na la kay harani pa hadton tabi, no? Yan, so nakaligtas adton siyam nga mga sakay hadton nasabi nga pump boat. Tapos hinbaroan hadton aton mga awtoridad, diri rehistrado. Kasi kon nagtatag-iya ka ngay-an daman hiton pump boat, kailangan na rehistrado ka daman hiton. Parehas ba hiton aton mga motorsiklo, mga auto nga kailangan i-register, no? So, dida nasabtan, ay, diri rehistrado, pero diri ito nangangahulugan nga pababay-an daman hiton aton mga awtoridad. So, damo liwat adton mga nakatabang para masagop, ano, adton mga pasahero dida, mga residente nga harani hadton tabi. So, yun. So, asya ini aton duman na nguna nga balita. Wow! Kaupay naman hiton aton kaagahon, iton National Bank Open Center Court ha Toronto, Canada, amo in full packed. Ada mag-uyas iton aton sikat nga tennis player, no, hi Alex Eala. Grabe, as in, iton ira stadium. Kinahanglan ngani nira mag-change, ano, hadton ira venue. Dara hadton damo nga mga magkukulaw. No? So, pagkayana, aada na iton, sige na ata. Adton uyas ni Alex Eala, no? Sige, masipyat na la kita kon nagdaog na daman. An aton tennis icon, ano, hiton Pilipinas nga sikat yana, bisan pa ha bug-os nga kalibutan. Alex Eala versus Alycia Parks. Nagperde ini ha iya dida han usa nga tournament. Sana mabawi niya yana. Mabawi ni Alex, ano, kay sugad han hadi, antes daman hiya mag-champion dida hadton DC Open, an iya kapanta ha championship, nagperde man gihapon iton ha iya. Sana magin parehas liwat iton magin sitwasyon ha pagkayana, no? Okay, okay, mga kasangkayan. Samtang naghuhulat kita hiton resulta, kasi diri man kita makakapagkita live. Oo, adi man kita yana. Nagkakaharampang, kadiyon ta na la, tagan ta hin iwag aton mga importante nga mga balita, impormasyon. Unahon ta iton pagtaga-ilaw, pagtaga-kuryente, kasi may-ada mga lugar yana nga pareng. Ano, may-ada mga ginahihimo nga pag-ayad iton Eastern Samar Electric Cooperative. La, kulawan ta aton ira schedule nga power interruption para han kanan yana nga adlaw. May-ada kaya adto nira iginbutang kay ano nga waray na didi. Kanan Sabado na la iton niya adi. Hala, emergency power interruption. Uy, wara na. Sana diri kami brown out didto naman ha, ano, didto ha Campisao. Kay wara na didi adto nira advisory. Sige, kakulawan ko la ngahaw. Bangin la nalilikatan ko la. So, siyahan, may-ada emergency power interruption, pero didto dapit ha Guiuan. Ano, affected area. Alas 9, yana nga aga na, ngada pa hiton ka alas 4 pa daman, uni na hiton kulop. Kay may-ada bubuhaton nga pagbalhin hiton poste, tapos sa vegetation line clearing. So, iton affected, didto naman ha Guiuan, Loyola Street, portion hiton Barangay Hollywood, portion hiton Barangay 2, portion hiton Barangay 4, ngan hiton ira merkado nga area ha Barangay 6, Guiuan. Kuan hiya ha, emergency nga power interruption. Karuyag sidngon diri iton pwede ipabaluntod, ano, kay bangin lugod mag-cause hin mas dako nga problema. Okay. Tapos, may-ada liwat nakasked nga power interruption dida hiton Sabado nga adlaw. Hala, iton affected area, tikang ha Barangay Dalid-Oras, ngadto tubtob ha Jipapad. Diton linya hiton feeder number 33. So, yana pala, tagam na kamo didto, ano, tikang ha Barangay Dalid-Oras, ngadto naman ha, ngadto na, siyempre, San Policarpo, ha Arteche, ngadto ha Jipapad. kay may-ada bubuhaton nga energization hiton EVR ha Burak ngan Alugan San Policarpo, tapos rehabilitasyon hiton hibang nga poste ha Barangay Dao Oras, and then adton ikatulo nga trabahoon hiton mga taga ESAMELCO, retention hiton low clearance secondary nga neutral line ha Barangay Dao Oras nga hin line clearing, no? Pero iton trabaho pwede o posible matapos hin temprano. Pero hala, 6 to 6 man na di, 12 hours nga power interruption. 6, 12 hours nga power interruption, ano? Tikang ha Barangay Dalid Oras ngadto naman ha Jipapad. Uy, natangtang man didi. An sked nga power interruption ha Campisao nga area. Alright, siguro diri madadayon, sana naman hindi. No? Pero yana, sige kasi naman iton panngayad, ano, hiton Eastern Samar Electric Cooperative, hiton ira naman mga linya. For example, kasangkulop nga adlaw, nagkamay-ada hira adton mga taga Technical Services Department, adton team, balangpuson na nakagkumpleto hin pag-instalar hin bag-o nga vacuum circuit breaker kon VCB para ma-improve adton grid protection, upod na adton relokasyon gihapon hin mga poste, Barangay Sabang North, didi ha Borongan, Barangay Campidhan, San Julian. Dida hadton August 1, ano? So, naga-upgrade gihapon. Kailangan naman mag-upgrade iton aton mga taga Eastern Samar Electric Cooperative. Nga hin, uy, binisita talaga hira GM Amancio, Board President Rinaldo Herna, upod dida adton Corplan Chief, hi Ma'am Ayesa Grace Abing, ngan iba pa nga mga taga, iba pa nga members hiton board, hiton ESAMELCO, binisita hira adton opisina nira House Minority Leader ngan 4Ps Party List Representative Marcelino Libanan, nga hin opisina gihapon, ano, didto Congress ni Congressman Christopher Sheen Gonzales, adton pagpaugop na ini hiton ESAMELCO, bahin hiton hitaas nga sukot hiton kuryente, ano, ngan yun, nakasked. Yana atat nga adlaw, ano, adton hearing hadton House Committee on Energy, bahin hiton pagtaga system loss in aid of legislation para ma-address iton mahal nga presyo hiton kuryente. Iton ba nga para mapahibubo naman la. Kay ada, no, nasirit kaya iton nga line loss and congestion charges. Tikang na iton hiya hin mga sentabo yana, naabot na hin 4 pesos. Ambot ngahaw kon pira iton susukton yana nga Agosto, ta kay ginpapabayad kita hiton Energy Regulatory Commission hadton waray baydi nga 4, dida han kanan July nga bill. Hala, no? Pero sana makahimo hin madagmit nga aksyon iton Kamara, pati na iton Senado nga maga-address, ano, hini nga problema hiton hitaas nga presyo hiton kuryente, no? Labi na gud dinhi ha aton dapit, ano, Region 8. Kasi harayo iton aton kinukuhaan iton kuryente. So, taas adton ira charge hiton line loss. So, kon harayo kuno iton gintra-travelan hiton kuryente, indamo iton nakakawang nga kuryente along the way. Asya iton nga may-ada sinisiring nga line loss and congestion charges. May-ada system loss, no? Okay. So, adi, usa pa nga impormasyon tikang ha Eastern Samar Electric Cooperative, adton pagbubuhaton naman nga special election didi hiton District 6. O, magkakamay-ada, kasi han hadi in waray man adto madayon, kay waray ata nag-qualify. So, nakanselar adton ira regular election para hiton board of director, ano, member hiton board. Aha, hiton ESAMELCO dida naman ha District 6 nga nasakop hiton bungto hiton Hernani, General MacArthur ngan hin Salcedo. So, na-cancel adto dida hiton July 11. So, magkakamay-ada hin special election para nasabi nga distrito dida hiton maabot nga Agosto 15. Sunod nga Sabado nga adlaw, ano? So, padayon nga nag-aghat iton ESOMELCO management, ha ngatanan nga member, consumer, owners, okay, tapos na an pangarawat hadton mga certificate of candidacy, ano, ngada la kasi hadton Agosto 4. So, iya na iton aton na la pagmamalakahibaroan hin-o iton kandidato didto o mga kandidato didto. Oo. Ay, adi, adi, okay, okay. Sige. Mapakiana kita ha ESOMELCO, ano, hin-o iton mga kandidato didto hiton ira nga special election, kay han hadi na-cancel adton election, so madadayon yana nga August 15. Kay adi, adi, nadayon ngay-an ini nga emergency power interruption para, ay, diri. Okay, so akon ginkikinulawan, adton kanan didi, sana waray nga madayon. Pero nabasa naton adto kanina, adton ira post. So, bueno, mga kasangkayan, may-ada na kita. Okay. Aton oras, alas 9:30, mabalik adto naton taramdan, kataliwan la hin pira nga pahinumdom. Hello po, happy 37th founding anniversary ha DYES Radyo Pilipinas, Borongan. Salamat, no, salamat han iyo pirmi pagsuporta ha amon ha probinsya, pati hiton aton mga LGUs. Salamat han paghatag hin mga balita nga may integridad, no. You are showing us what is real and what is happening within our province. Nga hin nagpapasalamat ako ha iyo, of course, because you serve as, well, role models, no? Para hiton aton mga aspiring journalists, aspiring mga media members dinhi ha aton probinsya. Padayon po kunta iton iyo paghatag hin serbisyo para hiton katawhan dinhi ha Sinirangan Samar. So again, happy founding anniversary, Radyo Pilipinas, DYES, Borongan. Thank you. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Alright, mga kasangkayan, balik kita ha aton taramdan. So, Matistihanon, Panhuwebes na nga edisyon, Agosto 6, 2026, kaupod la gihapon niyo Daisy Lalosa Belizar. Ngan yana nga oras, uy, maduruto man didi iton aton ka one-on-one. Adi na linya hi Engineer Sau Caberia para hiton iya report. Ano daw la yana iton iya dara nga impormasyon, balita para ha aton. Good morning. Uy, ano ini? Kanan kuan man ini. Oo, adi, adi. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report. Alright, Engineer Sau Caberia, hain ka yana? Maupay nga aga. Yes, pag-iipahon ta kam, nasirong kita hit lindong ni Mister Narra 3. Didi Bong Sara, nit City Hall, salit mahangin, kuan pa in, energy saver. Diri in mahitaas it sukot hit kuryente. Balitaw, thanks God, hini nga gratis ni Mother Earth. Balitaw ito nature. Malindong, tapos mahangin. Pero igulog naman nga hangin. Diri naman kami didi ginpapalid. Balitaw, linugsong la anay kita, nakadto kita ha Mayor's Conference Room para pag-witness adton pagdudumaraon. Anytime ma-start na ano adton meeting, ay ginpatawag an City Tourism Office, an wata ni Rasernel, pinaro kan ni Kuya Bidon. Ngan hiton bug-os nga staff, ano, hiton City Tourism Office. Kasumpay na hini, kasamang days nga pagplantsa na, ano, hiton mga buruhaton, hiton mga kaguniba nga pagdudumaraon, kasumpay hiton pagselebrar hiton syudad han Borongan, hiton aton patron. sunod nga bulan. So, Kadali na ngay-an, Ate Sok, ano? Kurikis kadyan. Sana magin nasugad an mainin ka marisgo it mga sabong hit mga kabaranggayan, ilabi na it sakop hit patron sugad didi ha lalawigan. Nangadto ka na kasamang days, okay, nita ka na it mga post? Diin, ha lalawigan? Lalawigan. Oh, talaga? Gig-upihi it ira sabong. Sige, balitaw nga di kita hin, anytime ma-start na, ano, adton iginapatawag nga meeting, tapos didto hadton kalakip hini hadton pag-iristoryahan adton pagplansya na hadton taramdan o kalendaryo hadton mga activities kasumpay hiton aton ano didi, Festival Month celebration. An balitaw hini nga aton pagselebrar hiton patron. Kon asya la gihap han naglabay adton mga schedule han mga nightly activities. So, asya aton ini tabayanan kasamang days, waray pa pag-start adton meeting, adton magkaiba-iba nga mga, adton mga department head, an magkaiba-iba nga buhatan, an iba in presente na hira kasamang days, gawas na la ada han iba nga super okupado pa. And nalipay liwat kita kay usa hadton aton mga kasugbong han City Agriculture Office in natambong didi, ano, han nasabi nga katitirok. So, salit nakapag-aro kita hin impormasyon kon ano ba to talaga an ira gin-share didto naman ha Liga meeting. Kasi an nag-audience adto naton kasugbong han DARFO 8, Department of Agriculture Regional Field Office 8, hi Ma'am Judy Daculan, kaupod adton mga kawani han City Agriculture Office. Nawindang na la kita dara han kadamo, ano, han pakiana, questionnaires adton mga punong barangay, dara man gud man nga hira adton ginpa-frontlineri, pananglitan gintatap hadton mga national agency, adton mga barangay LGU, hit pagpapatuman didi ha ground hadton ira mga proyekto. Dinhi ha aton kasamang days nagpapadayon adton georeferencing ngan validation hadton aton mga farmers ngan mga fisherfolk, dida naman hadton ato ginatatawag ini hiya nga, kulaw kita din aton kudigs, National Registry System for Farmers and Fisherfolk, nga siya ini hiya, di ba? Ada adton makikita ini naman dida hadton RSBA registry sector, registry system for basis sector in agriculture. Ha pagkayana naman, dinhi ha aton ha syudad han Borongan, tikang pa han naglabay nga mga adlaw, sinusuyod adton mga kabaranggayan, kasama nga Daisy, nga may-ada mga umhanan. Han aton kasugbong ni Ma'am Judy Duculan, ha bulig naman adton mga kawani han City Agriculture Office. Siyempre, kun ano it nga ira didto, nga ira gindudumara nga georeferencing, ngan validasyon hit nga mga farmers and fisherfolks dinhi tagsa nga barangay, siyempre, in kabakyang hiton an mga opisyal han barangay. So, asya adto didi an iginsayod kasamang Daisy kay dinhi ha aton in para, di ba, gin-surenes naman talaga ni Mano Gobyerno nga diri na idamit nga mga questionnaires, mga pag-ubad, maupay gihap nga may-ada nagpapakiana, di ba, nasiring nga kay ano it siya, di na may tiya parag-uma, diri fisherfolk, pero lugod natagan hin ayuda. Kami lugod nga nagtatanom, nangangawil, nakadto hit kadagatan, wara lugod kami hi upod. Sa siya niya na kasamang Daisy, validasyon na ini hiya. An sugad didi ha mga umhanan, ginba-validate ini nira pananglitan hi ikaw, hi Daisy Belisa, rice farmer, ginkakadto mismo adton imo uma, kon pipira talaga ka hektarya it im gin-umhanan. o uma, georeferencing. Kay bale, mahipapatik na it mahiton, iton kon pira iton ima gin-uuma, kon pira ka hektarya. Tapos, it nga mga rice farmer nga may-ada duha ngada hin ubos pa ka hektarya an gin-uuma. Hira hini kasamang days, siring pa nira Sir Jerry Bola didi ha City Agriculture Office. Hira hini adton kwalipikado matagan hin anuman nga ayuda pinansyal ni Mano Gobyerno. Palaki pa adton farm inputs, it nga mga gahi, ita abono, libre in hiya kasamang days kay hatag. Tapos, kun an tuna han farmer sobra na hin 2 ka ektarya, in kuan pa hira, kwalipikado makakarawat hin mga ayuda nga gahi, ita abono, pero diri na hira matatagan, diri na hira kwalipikado matagan hin munar kasamang days nga financial assistance. So, an 2 hectares and below nga gin-uuma asya an matatagan hin, ano ini, hin ayuda pinansyal. Upod pa adton mga farm inputs. Tapos may na ngay-an nira daman didi mga, ano ini, mga RSBSC ID, kasamang days, pero ngani an mga kapitan didi, labi na adton mga fisherfolk. So, ini daman hira, dida hit nga ira card, in naka-receive na daman it hira hin fuel subsidy nga 3,000 pesos. Alright. So, Ate Sok, ano, para hiton aton mga parag-uma, hiton aton mga puro pangisda, diri sakto nga masiring ka nga makakatestigo hira nga parapangisda ak, makakatestigo hira nga parag-uma, kailangan nga ikaw magparehistro ka talaga. Oo. No? Tapos, it nga mga nakarehistro yana, ginba-validate pa it kasamang days. Kasi, asya it nga damang questionnaires, kay nahimugso man gud ini hiya nga pagtaga-RSBSA, dida pa hadton 2012. Ta kay it nga mga datos, 2012, ngada yana, asya nga marami na ang nangyari. Kumbaga, didi pa it mga teke nga pagtaga-pinulongan, garbage na daman hiya. So, kun baga, ginlilinis iton yana nga listahan. Correct. Bali raw, asya na it hiya. Correct, kasamang Daisy, asya it hiya. In, kun RSBSA, kun nakadto ka na ngani, adto ka na hit, may na, kumbaga, may na ngani nim ID, nakarehistro ka na, ginba-validate pa it hiya kasamang Daisy. Tapos, nagkakamay-ada pa hin georeferencing nga hain it himamapa nga im tuna, it mga coordinates, it kahiluag, so asya it hiya, kasamang Daisy, para hitso na it paghahatag hin ayuda ni Mano Gobyerno. Ngan dara hin nga mga ginpapatuman nga mga pitad, siring nga naton mga kasugbong didi naman ha City Agriculture Office nga nag-audience kakulop dida han DIGA meeting, mas natikadamo na hit mga farmer ngan fisherfolk dida syudad han Borongan adton nakakabenepisyo. Asya at nga nag-audience hira adton hi Ma'am Dukulan with employees kawani han City Agriculture Office, kasi kabakyang hini nira iton mga opisyal hit barangay. Ngani didto hit pagsusukol-sukol hit nga mga tuna, georeferencing, in upod, naupod hira kapitan or iba pa nga opisyal hiton barangay. Kay hira man gud it nangingilala hit ira mga hinsasakupan, kun it mga tag-iya hit tuna, hin-o it mga tenant, so asya it hiya, kasamang Daisy. Kasi bisan man tenant, ok, basta nag-uuma hin tatagan ka hin ayuda ni Mano Gobyerno, ginhihitso, ano, adton mga datos. So, siya dida damo ikatiupay, ano, an mga pamakiana hadton aton mga punong barangay nga na thanks so much nga da, ano, nagta-thank you. Ate Sok, Oh. Eh, ako nagwa-wonder la, ano, kasi siyempre may-ada naman mga ayuda tikang hiton aton gobyerno. Labi na dinhi kunta sitwasyon, ano, hiton aton naman syudad, pagkatapos iton aton local government unit hiton Borongan, amo in may-ada man liwat mga programa nga makakaayuda ha ira, mga libre ngani iton interes, ano, ini nga Dukwag Agrikultura, pero gutiay la gihapon iton nagtatanom, gutiay la gihapon iton nag-i-engage hin negosyo nga aton parag-uma, puro pangisda. Kasi pag nagnegosyo ka kasi, kasamang Grace, sugad hit nga pag-culture hit bangus, kinahanglan ka da man risk taker. Kun diri ka da man risk taker, bisan ka pa utangon nga libre, waray, o, libre, utang nga libre, libre it interest, so waray interest. Ano ba yan? Utang para ka di libre. And kinahanglan kasi da man kasing-kasingan, kay ito pa ni Sir Dayan, ni Mayor, tihuram ka pala, daan ka na kinukulba. Di ba, unan, oo, so, asya it, asya ngani at kasamang Dates nga nagkamay-ada hin pag-amend hadton Dukwag Agrikultura Ordinance, nga gin-specify na talaga didto nga bisan government employee in makakahuram. Kay an ginpapahinguran kunta at an talaga adi informal sector, ta kay an pira man la ha ira adton, ano, nahuram. Nag-join. Yes. Maaram ka hit nga mga nagko-culture hin bangus, kasagaran it hira, mga government employees. So, hira Sir Chenny, hira Sir Jerry, mga sugad kasamang Dates. Tapos, gi-okay hin ira big check hin ita ira hin repayment. Kay may ngani it nagjo-joke nga it Sir Chenny, kami ha nga nagnenegosyo, kami niyo paglini ni baka, kay haros na ngani kami hibalinas. Didto na may nag-harvest hin bangus. Oo, sugad la it. Kasi may kasi risk kasamang Dates, tapos kinahanglan talaga hiton mga arisgado. Kay, iyon. Kinahanglan hin arisgado. Kurong, asya it hiya, kinahanglan talaga iton arisgado. So, amo it hiya ngan damo man gud may ginaatubang nga challenge, ano, hiton aton mga kasubo nga mga parag-uma, mga fisherfolk, pero maupay na in nga aadi na, ano, adton hinay-hinay nga napapansin na rin nira. Tapos, siring pa ngani nira Sir Jerry, in mas natikadamo na, ano, ito mga parag-uma. Kay an pagtikang kuno hin kasamang Dates nga RSBSA, haros 45 lahat nga mga Boronganon nga farmer and fisherfolk an nakakabenepisyo. Tubtob nga ginhihinitso na daman ni ano, gobyerno iton datos. Tapos gintatap na talaga nira, may-ada ta kasi, ano, daman, ate, so kuan nga, it nga to see is to believe. So, kung nakita na hira nga may-ada na nakakabenepisyo, saka na hira nagpaparehistro. Di ba? Parang nanginginano la anay, ungod ba it may-ada ba talaga gamit hiton pagparehistro? So, kun kuan na, may-ada na ngani pinanhahatag adto, naiipa na, no? So, asya na nga, narehistro na. Asya na may an ginsasabi han mga kapitan, di ba it nga mga survey-survey? Iya. Nga an iba, diri talaga, ano, kun may-ada nagpapakiana, in, diri na mahira, ano, receptive, diri nagpapa-interview, kay parang wala lang. Kadamo di ka nag-interview, ano namang nangyari? Ta kay asya may diri man da may nga agad-agad hi mano gobyerno nakakapagpatuman, di ba? Kalawi na la it nga listahanan, 2018, 2019 nga survey. Tapos, yana gagamiton. Ano, so asya it. So, usa da may madami na ring nangyari. Asya. So, ngahin yana, maupay na da main nga pitad hito national government, gintatap na talaga nira iton lokal nga pamunuan. Kay asya man gud daman iton may manpower. Pirahi man gud la da may it mga kawani ha region. Sugad kan Ma'am Duculan, nag-uusaan la hiya. Ka, maupay na la ngani kay dinhi ha syudad han Borongan, diri sugad it ha Luzon, nga gigahaglo agi it mga umhanan. Dinhi aton, may naton ha Bugas, ha Santa Fe, ha Bato, ha Can-abong, didi naman, ano, ha Surok. So, asya, sinusuyod talaga nira, ano, hiton mga aton mga umhanan. Ngani may inuba nga kapitan, nag-inupod-upod hiya. An pagsukol nga georeferencing, ta kay nakukulop na, wara na lugod kasukol adton iya umhanan. Nasiring naman si kuno hit susunod na nga kabanata nga georeferencing. Mas mga salit marisyo kakulop adton ira takalakayan, haros diri mahuman. And laki pa didi nga di kita kasamang dahil sa no hadton pagtaga, anin nga school-based, nga aton igin-share kakulop, school-based feeding program hiton Department of Education. So, adton imo ginsabi kon upod an senior high, di po kasamang days, mga kinder ngada han grade 6, ngani hiton mga eskwelahan ha syudad han Borongan, 51 la nga mga schools an mahiupod hini naman nga elementary schools and one integrated schools. Basta an mga undernourished nga mga chikiting adton pagpapahinguran hini nga hot meals twice a week, danton tulo naman ka adlaw han usa ka semana, adton mga nutritious products na nga adton didistribuyaran han mga kabataan. Siring ngani ni Ma'am Teresa Amidar, iton school nurse sa Borongan City Schools Division, nga ini nga mga food, nutritious products in inagiin, ano, hadton mabusisi nga pag, diri la kon ano-ano la nga sugad napapalit ha tindahan nga mga junk foods in inagiin with katugotan in hiya hadton DOST SNRI nga pagtaga nutrition nga kasamang days. So, yun. Okay. So, asya an gin-aro lahat kakulop an City Division adton manpower nga magin kabakyang nira iton mga kabarangayan, iton preparasyon, labi na hini nga pagtaga hot meals. Kay, oo, pero Ate Sok, ano, sana naman iton magin mindset la gihapon hiton aton mga kag-anak, aton talaga responsable iton pagpakaon hiton aton kabataan, iton pag-ataman ha ira, labi na antes sa kumadto ha eskwelahan, nga nakakakaon talaga. Di ba? May-ada gad sugad hiton nga ayuda tikang hiton aton gobyerno hini nga feeding program, pero maaram kita nga diri iton hiya sapat, ano? So, para hiton aton dida mga kag-anak, panginanoa ta talaga hiton aton mga kabataan nga diri magin malnourished, ano? Atamanon, labi na kay nangingiskwela, paano na maitda man mahibabaro kon wara sulod iton tiyan? Ngani, ginklaro at ni Mama Teresa Amidar nga ini in supplemental it hiya. Diri buot sidngon nga bakay kay may feeding program na DepEd, nga diri na daw pakakaunon an ira patata ha balay. Dugang la ini hiya, kasamang Daisy. Tapos, adton, di naman hiya tanan. Adton mga undernourished nga mga So diri tanan hiton mga estudyante, for example. Nahilista la it hira. Kay sobra la hin na 3,000 hiya, nga mga, aray, ako naman, ano, kamakaipa da mahit, mangangaon it im classmate. Maupay na gali it ubuson. Iya, kay masiring ni det bata, maupay na la kon malnourished na ka makakaka. Asya ngani, maiipa gayod, sana magkamay-ada hin, ano, hin, pero kay asya an siring, pero limited man da man iton fund hiton aton gobyerno, Ate. So, kay kulawin na la pira it nga mga eskwelahan hiton bug-os nga Pilipinas, kon ngatanan it pakaunon. Aka, upay na gayod kay, human upay na gayod kasamang Daisy kay san mga ghost, mga kalag nga proyekto. Oo nga, diri ba? Kon papahiluagon nga ngatanan nga mga estudyante in pakakaunon, feeding program, diri maa-afford na hiton aton gobyerno. So, responsable ta na nga mga kag-anak talaga. Ala, o, asya. Tikang ha katikangan. Okay. So, an maupay didto kasamang Daisy kay siring pa man ni ABC President kay san mga kabaranggayan, may mga barangay health workers, may mga barangay nutrition scholars, hira na iton itatap ka, kasamang Daisy. Pati paano adton mga kag-anak ngani siring ni Ma'am Teresa, magkakamay-ada hira hin iristorya. dida naman hiton community, kon tipaunano ini igpapatuman, basta waray problema, ano, hiton pundo, kay ginpundohan ini hadton Department of Education, ngan siring pa man han mga opisyal han barangay, suportado ini nira nga programa ni Mano Gobernador. Makuri baya ini, Ate So, kasi damo ini nga ifi-feed, ano, kailangan talaga nira hin partner dida hiton barangay. Kasi, Ate So, kon mahinumduman, dida han Biyernes nga adlaw hi kami, nagkamay-ada hin tree planting activity yung Philippine Red Cross. Biyernes nga adlaw. So, temprano man kami, ano, temprano kami nga nananum didto ha Yusinka. May-ada naman dida mga nanay nga nasiring nga, "Kailangan, ma'am, kailangan namon magdagmit kasi magluluto pa kami kanan feeding hiton amon mga anak ha school." Di ba? So, mga busy naman talaga hira. Okay, didi hiton mga daycare center. Oo, asya it. Kay gin-share ngani han iyo kapitan ha Barangay Campisao nga asya it ginbubuhat nira. It mga nanay, may-ada mga katukahan, may schedule hiton pagpreparar hit pagkaon para hit ira mga chikiting. Ini lugod nga kanan daycare, kanan talaga it hiya, in nga, ano, in kasakop, oo, kay mga kabataan git iipahon, siya la nga damay nini, ilabi na hin magrasa it, tapos it nga mga nutritious, ano yan, products. Pero kaya na daw lugod nira ma'am, nira sir, an pagdistribuyar hini naman nga mga nutritious product. Kay mga ready to kuan na may tiya, nagpakaputos na may. Pero an didi, ano, han ini na nga pagtaga hot meal nga twice, kaduha hit saka semana, asya an nagkikinahanglan hin pagpurublig. Ngan committed naman adton mga opisyal han barangay. Ngani nalilipay hira nga may sugod hini nga pitad han aton gobyerno nasyonal. Coming days, makadi kita, ano, hiton nga minalakahitsyo na hadton mga aktibidad nga pagdudumaraon, kasumpay naman hiton pagselebrar an aton hit syudad han Borongan hit kapiyestahan dinhi hiton the Nativity of Our Lady. Paimbitasyon ini hadton aton City Tourism Officer, hadton ini naman nga katitirok nga gindudumara didi naman ha Mayor's Conference Room. Ma-update na la liwat kita kon ano adton magigin dalagan hini naman nga meeting. So, sige ta la anay kasamang days. Alright, Ate Sok, antes ka magtapos. Update anay kita, WTA 1000 National Bank Open ha Canada. 6-1 in favor of Alex Eala ha set number 1. Babaw, damo na it mga punners. Hala, magpipiraw ka na daman. Diri, iya na, ongoing, ate. Ah, ongoing. Ongoing, oh, iya na, 6-1 na, ha. 6-1 in favor ka na. Sige, adto kit replay kay sigurado it nga magdadaog, makulba man it kuan, ano, it real time nga, ano, in event. Balitaw, nagta-thank you kita, ano, adto naton nga mga kasugbo han City Tourism Office, didi naman City Agriculture Office, ngan syempre, Liga ng mga Barangay, ngan han aton mga kasugbo nga mga punong barangay han syudad han Borongan, ngan SP liwat, Sangguniang Panglungsod hiton aton mga nahihikay nga mga impormasyon para naman aton ma-share ngada hiton mga tigpanmati hiton Radyo DYES, Radyo Pilipinas Borongan, ngan tikang didi ha City Hall, Ate Sok, damo nga thank you, kasamang days, back to you. Okay, damo nga salamat, Ate Sok Aberia, haton imo report, ano, tikang naman ha City Hall para haton pag-imati dida haton mga balita, impormasyon, ano, yana naman nga adlaw. Nagdara haton ha oras nga aba, 3 minutos na la ugsa mag-alas 10 ha aga. Ngan nasiring la anay kita, good morning kan Jeremy Ubalde. Oo, nga nag-comment, shout out ate. Ano ini, pambansang silipiro. Oh. Yan, ayaw gahiton. Ngada, oh, sige, shout out na la kaniya Kuya Budoy, ngan kan Itay Romy. Aadi, nagpapahangin didi ha Barangay Mabuhay kan Avid. Sige, mga taga Mabuhay kan Avid, maupay nga aga. Jennifer Golmatico is nangungumusta gihapon, tikang ha kan Abong, and Lydia Diray, nasiring, "Good morning. Thank you for watching," ano, iton aton naman program. Sige, balikon ko la antes kita magtapos, ano. Di aton naton gin-aali halin susunod. Nag-uyas na yana, no? Didto ha WTA 1000 National Bank Open ha Canada, hira Alex Eala, ngan sugad man iton hi Alycia Parks, hiton United States of America, ngan dida aton first set, 6-1 adton score in favor, ano, kan Alex, ngan full pack talaga adton stadium didto. Adton ira venue para hini naman nga uyas. So, kon hin-o iton magdadaog ha ira, asya naman iton maatubang kan Cathy McNally hiton USA, nga kon diin iya naman pinataob adton Wimbledon champion ngan world number 7 nga hi Linda Noskova. O, temprano yana nga adlaw. Pero ini Noskova, ginperde naman daman ini ni Alex Eala han recent la, no, adton kanan DC Open. Tak maiha na kini nga waray na makagkita. Pero yana kay nasikat iton aton tennis star player hiton Pilipinas. Ginsusunod naman hiya hiton mga Pinoy. Oh. So, bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi naton tinitiklop an panhuybis nga edisyon ha programa Sumat Istihanon. Yana nga Agosto 6, 2026. Ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, aton tag-report, Engineer Sok Aberia, ngan didi naman ha technical, hira Chief Tech Joey Policarpio, ngan hi Engineer RV Da Dios. Ini Daisy Lalosa Bilizar, nasiring damo nga salamat ha inyo pakig-usa, maupay nga aga, and God bless everyone. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Dingdong,